maya pa oras labot Kapampangan. Ang timbagya, anay katulingin banwa. Taga ng balamo, nakasiganing ron, patsay may bagsak. Bista man ngayon malulang pamurin. Nya inisip kong gawang ko ning kaya katamang kaduandaran na mapulot metong. At galugan video, bayo kong birasnan. Ba't kaya pang may kipag-reunion ng Mrs. Kreng klase na kayong nursing kanini? Kaya makanya isusulod ko, may-ari yan yung 1975, yung Quezon City Medical Center. 50 banwa, lambat na nanay. O ciao, luwenye, makasilip na naman kitang gulot. Dini nga manong gamitan ko, may nibat ang lakang Jeronimo Constantino. May itong karempe ka matalik, magmunika lang ang mano, karempe ka tamang video. Nagumpisan ko na Nakalarimig ka sakit na Pilipino niyang sumalantayang bagyong Yolanda, yung sumalanta, tagalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, ing men na lasa. Ing manong pilian, tagalugan niya, may nibatan niya kayong manong piliin ng Tagalog. Yung katulid ng mas manayon kayong Kapampangan, pilinan. Pilinan niya mo. Taga ng malalam na ipangakot-kuting Kapampangan. Binibiro mong yung busog o busog. Irebalo kayong Kapampangan. Mabsi. Mabsiya mo yung Kapampangan. Nanim busog. Dito talikwan nga manong tatangko ka na ako. Taga na namang makaukit lang kayong kanakong kapanamdaman na nakano. Ing makaukit, tagalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan, ing makadukit. Ing ikit na kanong Jeronimo, ikaw, ano. Katagalog na nga ikaw, Katulid na kayong Kapampangan, tayi ka. Tayi kaya mo. Makasarala pa taring sinihan king SM, yung sinihan, Tagalog ya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, ing sine. Sine ya mo. Gawang ko yung ganaganak yung kanakong kaagyunan, yung Tatagal Mayor. Yung kaagyunan, tagalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan, ing kagiwan. Kung saan maghangad kayong eke kayo, ing maghangad, tagalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, ing magnasa. Dito na mo, bis naman burikya mong pisabihan tayong bagya, ing amanong bulong. Ing bulong ang mga baldugang sit-sit kayong Kapampangan. Yabe kay sano, nang bika ako nukuling, wari, nandintang amanong pibulong-bulong mo kaya Sabihan tayo napalagay. Kalupanin pa niya ako sasabihan, patsay Kapampangan tamo, ipangapampangan tamo. Yung kaya katamo nga anak, yung kaya katamo nga po. Tala pa nagalugan nun pangapampanganan tala. Kaya batsing inalben ng video tamo, sana kakalingwang darake. Dake yakin kayong timeline, dake yakin may liwang aguman Kapampangan kayong Facebook. Pala salamat, with tamongan.